Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo mingh huaav huaav. Yie mbuo mingh huaav ndau wuov domh mungv, domh saengv horc yiem huaav. Naaiv yie mbuo daaih taux ndau, yie buatc zungh ndiou nor yiem ndau. Naaiv yie oix gorngv diqv dien dongh zungh ndiou bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv ih hnoi yie mbuo mingh, yie mbuo dorh deix ndie naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Deix naaiv deix yietc mbuoqc ndie, mingh juix bun mienh muoz. Yie mbuo nyei cie naaiv laih hlopv guaax. Gauh mbaangx daaih, gauh dangx daaih ninh laih hlopv deix, yie mbuo mingh cie haic ninh laih hlopv. Naaiv taux ndau, yie buatc zungh ndie nor, yiem zengv ndau nor yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz. Domh diuh ndie naaiv yie zungv ziux nyei aqv. Yie ziux yie maaih fangx nqaapv zengv wuov bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv nyei aqv. Guonv nor, maaih camv mienh, mienh gorngv ninh mbuo mangc yie wuov buoqv video ninh mbuo gorngv se ninh mbuo zipv mv duqv domh diuh ndie. Naaiv diuh nzimv biouv naaiv mbuo horc yiem dorngx gorm nyei dorngx nor mbuo buatc camv orqc naaiv. Maaih camv nyei, maaih camv haic nyei domh diuh ndie naaiv. Naaiv yie ziux daaih mv nangc zien. Naaiv oc, hitv naaiv yie ca'lengc yie ziux zien deix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv domh diuh naaiv. Ninh nyei biangh se hnangv nor deix lorqc. Biangh naaiv oc. Ninh biangh se hnangv nor deix lorqc. Mv diuh se diuh nzimv. Ninh maaih nor mbuox nor guonv yie la'kuqv nyei aqv. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux diuh ga'nqaai liau. Naaiv oc, mbuo mienh muoz, mv diuh naaiv se ninh se zoux ndie henv haic. Yie maaih norm video yie zorqv fangx nqaapv zeiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc nyei orqc, yie zungv gorngv nyei aqv. Guonv yie nqaapv zeiv fangx hnangv naaiv. Mv deix biouv naaiv mbuo nyanc duqv banx nyei ninh im nyei mbuo zorqv daaih guoqv zengv, mbuo zong daaih mbuo cauv daaih oc, cauv daaih guoqv zengv fan-ziu, zorpc zengv fan-ziu guoqv daaih mbuo nyungc nyanc kuv nyei. Ninh yaac zoux duqv ndie henv. Naaiv dongh diuh naaiv, yietc deix dangh mangc mv nangc zien. Diuh naaiv se yietc diuh ndie zungv zoux duqv banx ndie. Mv diuh naaiv yie buatc hlo jiex aqv. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv yiem camv buonc yiem dorngx dauh ninh aiv nyei dorngx, gorm nyei dorngx nor yaac maaih camv orqc. Mbuo mienh muoz mbuo yiem mbong nyei dorngx wuov maaih mv diuh ndie camv. Yie mbuo naaiv yiem yie biauv ga'hlen nor maiv nangc maaih, daaih cuotv daaih go nyei dorngx cingx daaih maaih. Naaiv ih hnoi yie buatc zengv naaiv yiem zungv gauh yie oix gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz. Yie ca'lengc gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv. Diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei. Naaiv oc, yie mbuo nduov wuov ganh zeiz zeiz waac heuc zoux wuov diuh ga'nqaai liau wuov, mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix mbuo mangc oc. Ninh biangh se hnangv deix. A'hneiv naaiv yie zoux ziux zien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien, mbuo mangc hiuv duqv naaiv. Ninh se hnangv nor deix lorqc. Diuh se ninh se zoux duqv nduov wuov camv camv nyungc ndie haic. Naaiv gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc nangh ngaatc nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih lorqc. Mbuo nongc ninh nyei nzungh oc, ninh nyei nzungh yiem ga'ndiev guaan. Zuqc nangh ngaatc nor se mbuo gaeqv ninh nyei nzungh mbuo nzaaux nzengc nyei daaih, mbuo nyinz muonc daaih, aengx zorpc deix nduov wuov wuom nor, zorpc deix wuom nor mbuo dorh daaih buov, dorh daaih buov daaih, buov daaih hopv dongh diuh naaiv. Ninh normh biangh se hnangv deix oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien. Naaiv norm phone zorqv daaih zorqv maiv nangc netv, zorqv maiv nangc zien. Naaiv lorqc, ninh biouv se hnangv nor deix naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix mbuo zieqv duqv mbuo nyei dorngx maaih nyei nor se mbuo gaeqv daaih. Naaiv camv buonc yie buatc yiem deic-bung dorngx dauh gorm nyei dorngx nor ninh maaih camv nyei naaiv. Dongh hnangv wuov zanc yie mbuo mingh ndiev dorngx dauh aiv nyei dorngx yie mbuo mingh mangc ngongh nor haiz gaeqv daaih wuov zanc faix wuov maiv hiuv duqv dongh diuh naaiv se ninh se diuh ndie ninh henv haic nyei. Ih zanc cingx daaih hiuv duqv. Naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh maaih nyei mbuo gaeqv nzuonx daaih zoux ndie, gaeqv nzuonx daaih mbuo zoux nqaai daaih. Zoux nqaai daaih liouh zengv zoux ndie henv haic dongh diuh naaiv. Aengx wuov da'nyeic nyei naaiv haaix dauh mienh muoz ndau mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc. Oc, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun aqv fai mbuo nyei cing-mborqc mun nor haaix mbuo yaac nongc diuh naaiv. Oc, mbuo nongc diuh se mbuo gaeqv ninh nyei, nongc ninh nyei nzungh. Nongc ninh nyei nzungh caux zengv ninh mv deix guaengv. Caux zengv ninh nyei guaengv naaiv. Ninh nyei nzungh caux zengv ninh nyei guaengv. Mbuo dorh daaih zoux nzaaux nzengc nzengc nyei, mbuo hnangv hnangv haav daaih, mbuo dorh mingh wuov cauv nqaai daaih, cauv nqaai daaih an zengv. Se mbuo zorpc zengv dongh wuov diuh heuc zoux gorqv suoqv wuov. Yie maaih norm video yie ziux nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc qiex dongh naaic wuov diuh ndie nor se mbuo aengx lorz yie wuov deix video nor mbuo duqv buatc aqv oc. Dongh diuh gorqv suoqv wuov, mbuo buatc hiuv se hiuv duqv ninh nongc zoux haaix nyungc ndie aqv. Ih hnoi yie ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien. Se gorngv haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo buoz-zaux mbungv mun wuov oc, gorngv zunv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun se mbuo gaeqv dongh diuh caux diuh gorqv suoqv naaic. Naaiv ziux maiv naanc zien. Diuh gorqv suoqv naaic se mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv naaiv. Mbuo daaih buov wuom daaih hopv. Aengx mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa oc. Mbuo butv haa mbuo zungv gaeqv dongh naaiv, mbuo zungv nongc diuh lorqc, nongc ninh nyei nzungh. Camv-buonc naaiv se nongc ninh nyei, nongc ninh nyei nzungh, nyei nzungh yiem ndau ga'ndiev guaan. Naaiv se yie ziux naaiv ziux guaengv, yie ziux biangh ziux biouv, ziux normh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Daaih se mbuo a'deix hoc daaih mbuo ganh mbuo buatc nor mbuo mingh gaeqv ninh nyei nzungh daaih nongc oc. Naaiv yie ninh nyei nzungh yiem ndau ga'ndiev guaan nor yie maiv muoqv aqv. Yie ziux daaih bun mbuo naaiv mbuo mangc zien deix mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie duqv naaiv. Se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa nor se mbuo zaqc gaeqv ninh nyei, mbuo gaeqv ninh nyei nzungh daaih, nzungh daaih mbuo daaih buov wuom daaih hopv lorqc. Yietc hnoi mbuo hopv maaih i nzunc nor. Naaiv mbuo gunv hopv camv hnoi deix se ninh se haih longx aqv. Butv haa naaic se doix taux butv haa nyei gauh. Aengx caux zengv wuov mbuo mienh muoz, mbuo haaix dauh nyei nyaah mun oc. Mbuo nyei nyaah mun, nyaah guaan mun, wuov nyaah orv mun wuov mbuo yaac gaeqv dongh diuh daaih nongc. Naaiv, gorngv taux doix taux wuov nyaah mun nor se mbuo gaeqv deix biouv daaih. Naaiv oc mbuo mangc zien deix naaiv. Mbuo gaeqv dongh deix biouv, gaeqv dongh deix biouv daaih nongc lorqc. Mv deix biouv nor mbuo zorpc zengv haaix dauh maaih ndau wuov mueiz-dorngh nor mbuo gaeqv deix biouv mbuo zorpc diqv dien ndau wuov mueiz-dorngh nor. Naaiv, zorpc zengv mueiz-dorngh nor mbuo zoux muonc daaih. Zoux muonc daaih se mbuo an zengv ndau wuov nyaah mun wuov nor dorngx wuov se ninh se zoux yietc diuh ndie henv haic nyei. Naaiv oc mbuo mienh muoz mbuo mangc. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz jangx zueih, mbuo jangx zueih mbuo yietc nongc diuh lorqc. Naaiv, mbuo jangx zueih mbuo yietc nongc dongh diuh naaiv ninh henv haic nyei. Gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh jangx zueih nor se mbuo gaeqv ninh nyei guaengv oc, dongh deix guaengv naaiv mbuo mangc zien naaiv. Mbuo gaeqv deix guaengv daaih oc, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, mbuo bungx douz faix-faix nor. Mbuo an ndau wuov yietc janx bienx wuom buov taux haaix zanc ninh aengx zengc ndau wuov yietc janx wuom se mbuo dorh daaih hopv. Mbuo an zengv bun naaic namx nor se mbuo hopv yietc hnoi mbuo hopv camv nzunc deix. Mbuo hopv camv hnoi deix, se ninh se ndau wuov jangx zueih wuov nor dorngx ninh haih fiu. Naaiv oc. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv diuh mueic, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv diuh mueic nor se mbuo nongc dongh wuov diuh qiex, qiex yie maaih norm video yie gorngv wuov, wuov diuh qiex ninh mbuo nongc ninh nyei qiex ndopv, mbuo zoux muonc daaih zorpc diqv dien mueiz-dorngh nor mbuo dorh daaih an zengv. Mbuo dorh daaih nzaatv zengv ndau wuov diuh mueic wuov nor dorngx se ninh se haih longx aqv dongh diuh naaiv. Mv diuh yie mbuo naaiv heuc zoux ga'nqaai ga'liauh wuov oc mbuo mienh muoz-doic. Naaiv yie ziux diqv dien taux naaiv norm dorngx buatc ninh maaih zungh hlo haic nyei, yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv. Mbuo mangc zien mbuo zieqv zien hiuv duqv dongh mv diuh. Naaiv ninh biangh se hnangv nor deix ni. Biangh se hnangv deix lorqc. Aengx caux zengv yietc diuh ninh zoux duqv ndie henv da'yietv se ndau wuov mbuo mienh muoz dauh hlaan, hlaan mun nyei baengc oc, fai se mbuo nyei hlaan nqaai. Naaiv mbuo zungv nongc dongh diuh. Ndau wuov mbuo zuqc hlaan nyei baengc mbuo hmien yangh oc. Hmien yangh aqv fai mbuo mienh gorngv mbuo butv yangh baengc nor mbuo youc zanc nongc dongh diuh aqv. Diuh se henv ziex aqv. Henv ziex se doix taux mbuo nyei ndau wuov mbuo zuqc hlaan nyei baengc. Dongh diuh naaiv, hlaan nyei baengc hnangv ndau wuov caux zengv ndau wuov yangh dangh lorz hlaaix, mbuo zanc nongc dongh diuh oc naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix naaiv lorqc. Aengx maaih yietc diuh, ndau wuov haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yie baeqc, mbuo bungx yie baeqc fai mienh gorngv ndau wuov nziaamv gaam mbuo zanc nongc diuh lorqc. Diuh naaiv diuh ga'nqaai liauh naaiv. Taux ndau hnangv zungv maaih diuh naaiv. Yie daaih ndau ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv oc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien. Naaiv lorqc, dongh diuh naaiv lorqc. Diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie camv haic nyei. Ganh se 中医 ninh gorngv daaih oc. Naaiv ninh zoux duqv ndie camv haic nyei. Yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien. Ih hnoi naaiv yie taux ndau naaiv ni, mv deix biouv naaiv mbuo nyanc im nor mbuo gaeqv daaih zorpc zengv fanh-ziu mbuo zong daaih cauv daaih ninh nyanc kuv haic nyei im. Naaiv se yietc diuh ndie. Maaih camv mienh muoz hiuv duqv nongc oc, maaih camv mienh maiv hiuv duqv nongc. Weic zuqc hnangv nor deix yie oix gorngv daaih an zengv naaiv haaix dauh mienh muoz mbuo duqv nongc nyei nor mbuo se muangx kaaix yie gorngv daaih ninh doix mbuo nongc qiex maiv doix. Gorngv taux yie gorngv daaih aengx maiv doix fai mbuo aengx hiuv duqv mbuo mienh muoz haaix dauh nongc qiex mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv. Hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv ninh aengx nongc zoux haaix nyungc ndie. Cuotv liuz yie gorngv wuov buonv ninh aengx nongc zoux haaix nyungc ndie nor yie aengx oix mbuo mienh muoz mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndau ga'ndiev oc. An zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie caux zengv gorngv zunv yietc kaaix mienh muoz haaix dauh mangc dongh mv buonv video nyei nor ninh mbuo duqv buatc dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se zoux duqv wuov camv nyungc ndie. Aengx haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh duqv buatc nor se maiv gaengh hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv ninh zoux ndie nor, ih hnoi mbuo mangc liuz oc, mbuo mangc liuz nor mbuo ziouc hiuv duqv naaiv se zoux yietc diuh ndie henv haic, zorc duqv camv nyungc baengc haic. Hoz daaih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo ganh gaeqv daaih zoux ndie oc. Laengz zingh mienh muoz mangc norm video, haaix dauh mienh muoz mangc norm video mbuo maiv gaengh tengx yie subscribe nor ndau video gorqv ndau ga'ndiev oc. Ninh maaih norm nzaangc, maaih norm nzaangc siqv nor wuov, ninh heuc zoux đăng ký, heuc zoux subscribe nor yiem ndau gorqv wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mangc liuz mbuo mangc mbuo oix zuqc nyei mbuo maiv gaengh tengx yie zatv wuov norm nzaangc siqv nor tengx yie zatv zengv. Mbuo tengx yie subscribe zengv nor hoz daaih yie maaih haaix norm video yie ziux haaix nyungc ndie nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc aqv oc. Zatv zengv ndau norm nzaangc siqv aengx ndau maaih norm link nor yiem nitv zengv ndau wuov mbuo zatv zengv nor se deix yie cuotv haaix norm video ziux haaix nyungc ndie nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx yietc kaaix duqv mangc aqv. Laengz zingh haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo yietc kaaix aengx zatv norm buoz-ndonc nyei yiem ndau oc, zatv nor tengx yie zatv norm buoz-ndonc nyei tengx yie like yietc norm bie, daaih yie maaih hnyouv daaih yie mingh ziux duqv camv nyungc ndie daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Aengx yie oix meih mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix liemh nzoih mangc oc, mbuo aengx tengx yie share norm video daaih bun ndau ga'ndiev maaih norm dorngx maaih norm nzaangc heuc zoux share nor wuov, heuc zoux chia sẻ nor wuov. Yie oix mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix tengx yie share daaih bun yietc kaaix camv aengx camv mienh deix. Mbuo Iu-Mienh oc, yietc kaaix camv mienh muoz deix hiuv duqv se dongh mv buoqv ndie naaiv baeqc nyungc ndie, haaix nyungc ndie zungv ninh zungv ndor zoux duqv ndie nyei oc. Dongh diuh ndie naaiv yie oix mbuo yietc kaaix mienh muoz share norm video daaih bun mienh muoz camv mienh deix hiuv duqv se dongh diuh naaiv ninh zoux duqv camv nyungc ndie. Laengz zingh mienh muoz. Hnangv nor se yie dorh deix ndie naaiv mingh zueiz bun mienh muoz doic aqv. Yie mbuo ih hnoi daaih gorx zungv go haic daaih lamh deix i buo norm ziangh hoc aqv. Naaiv ndau wuov lungh duih mbiungc daaih ndau wuov huaav buov dorngx wuov mbuo mangc ninh zingh dorng ndau mbaang ndau fapv wuov. Yie mbuo daaih gorx naaiv, daaih gorx laih hlopv haic. Zuqc hnangv nor deix naaiv laih hlopv haic, yie ziex jangx nzaaux liuz. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Yie mbuo hitv naaiv dorh mv deix ndie mingh zueiz bun mienh muoz naaiv yietc kaaix zungv ndie. Maaih ziex dauh mienh muoz ninh mbuo nongc ninh mbuo yiem huaav Meiv Guoqv, ninh mbuo nongc oix nongc ndie nor naaiv yietc kaaix wuov, mbuo zorc ga'sie mbuoqc mun nyei ndie nor haaix, wuov hlan mun nor haaix, hlan maiv henv. Yauv zuov fou haaix yietc kaaix zungv maaih ndie haaix yie oix hitv nor yie mbuo taux ziangh hoc dorh mingh bun ninh mbuo. Laengz zingh mienh muoz oc. Da'caqv maaih diuh ndie.